खुलुमका joto takok tei bukhuk songno joto no lamchogo tei bebak hambaya pharu ani channel edutips kok borogo phai manjak phaimani bagai takok tei bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takok tei bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi tai like comment share khainabo tapokdi phaidikhe जों tini chiniyo video no chenglai sinai video no chengya sakang ani kaisa chikon sa koimu khulumka takok tei bukhuk song Tripura ni agriculture sector o haino hai kaisa katal chakri ni khobor ongkhori phaika o chakri ingkha kaisa contractually project based ni chakri tai o chakri ongkhori phaika Indian Council of Agriculture Research ba ICAR ni tui o chakri ongkhori phaika hungke जों tini chin video o chakri ni tino details nailainai advertisement o puilan swijaka o jaga o walk in interview ni through chakri najaknai tai bo jaga najaknai hingke borok aboni office re wirikha joint director ICAR research complex for north eastern region Tripura Center Lembusora West Tripura o interview najaknai interview ni time re wirikha borok phungni 11 o tai bini date re wirikha August ni 28 tarikh o aboni pore takok tai bukhuk song borok saka norongni biodata tai norongni documents rokno xerox khai ajaga self attested khai apono norok 23rd August ba August ni 23 tarikh ni sakang bongni office o thangai joma rina nangnai aboni pore borok saka norongni biodata tai document rokno check khaiman pore norokno interview ni bagai uhunjaknai interview ni bagai nongno jodi kono SMS ba kono mail phaikangkai afro norok interview ni bagai bong office o thangai mano aboni pore takok tai bukhuk song borok norokno oja koijaka tabuk je COVID-19 ni pandemic situation choli tongo aboni bagai norok noro COVID-19 pandemic related je rules rokno kisa follow khaidi hini borok koijaka norok social distance ro kisa manage khaidi tai norok interview thangpro marks rok thobui thangbi aboni tolao borok o jagao name of the post tai name of the project qualification age limit tai salary rokni kok sairikha name of the post o borok sika project assistant tai bini bagi vacancy kaisa no o post bo project ni under o omo borok sairikha o post ngkha AICRP fruits o project ni under o mo post ongkori phaika mane no norok jodi kam khaina kai o project ni under o kam ma khaina aboni pore borok qualification ni kok sajaka BSc agriculture ni akhaiba BSc horticulture tai norok ni jodi MSc tonghankai amono borok desirable khobnai tai কোনো experience tonghankai horticulture crops and experiment management o ajago bonorok no desirable khobjaknai aboni pore takok tai bukhuk song borok saka age limit ni kok age limit o borok saka minimum 21 years jorati rimano tai maximum kai 45 years jorati rimano aboni pore borok salary ni kok saka salary ni kok borok saka norok no 15,000 per month ba 15,000 প্রত্যেক মাসো রিজাকনাই aboni pore takok tai bukhuk song borok saka o chakri tei kono nangmani details rok taibo mana musungkhai norok borok ni je official website tongo www.tripuraicar.nic.in oro thangai naimano hangke tini ni bagai asono takok tai bukhuk song Tripura agriculture sector tei je kaisa katal chakri ni notice ongkhori phaimani obono tei जों tini kisa details o nailaikha takok tai bukhuk song norok ani kok borok bai sanammani video rokno sajak tongkhe ani video no like khairi tai chini borok ni bisingo share khairi baidi malayano next video o omo haino tebo nangmani information video rokno tei khulumka jotono no jai hind।